Evo, tamo iza još Stuttgart i ovo sam prošao sada i sad sam trenutno tu, idem sve dole. Op. Ich spreche nur Kroatisch wegen. Ja. Ja? Ja. Hallo. Sagen Sie dobar dan. Tak. Dobar dan. No what ba? Tako je. No, okay. Evo dečki, welche Stadt? Von welcher Stadt? A, von Göppingen. Iz Göppingena dečki idu za Sloveniju. Pa da, sreo sam ih na putu. Eto. Evo jedan izvor, ne znam kak se zove, ali lijepo mjesto. Smo malo stali od Morice. A da. Evo dečki se isto odmaraju. Machen Sie Pause, a? Ja. Evo morao sam se prebaciti u šator, počela je kiša. Možda čujete. A doći će, to ja mislim samo nalet. Pa da, idem pojesti. Dobro jutro. Evo, bila je kiša noćas. I grbljavinsko nevrijeme neko, ali ništa strašno sad je bilo. Tako da je sad sve mokro ovdje, ali zapravo se navio da će biti cijeli dan ovak neko oblačno vrijeme. Pa da, ćemo vidjeti. Opa. Ništa, idemo dalje prema Augsburgu. Evo ga, došao sam u Augsburg, kod Banova, kod željezničke postaje, to je u blizini. Tu se sastajem sad sa Nenadom. Pa da. Da te snimim malo.
Einen schönen guten Morgen. Tag 4. Ja, wir haben Camping im Reuter jetzt verlassen und jetzt fahren wir über den Fernpass. Evo visat ćemo za pješake. Došli na točku vode. To je taj prevoj tamo gdje idemo sad. Evo Nenad, ne može bez cigare, ali se čovjek odvikava. Jesi koliko sam malo danas popušio? Mhm. A zato rekao sad da iskoristim ako lijep pejzaž jebi ga. Da, I ti mi cestom. nisam ništa, pitao sam tebe samo. Pa znam Marko jebote. Tako mi je.
Napunili smo vode. Friške, hladne. U malom selu. A ne, a da si spreman? Sam s tebe uvijek čeka, ajde. Vozimo se na staroj, zapravo bila je pruga prije i sad su napravili biciklističku stazu. Predobro je. Doručak. ...220 metara tunel.
protiče kroz Osijek. Kako je tu maleno. Baš malo. Evo, hodam po Dravi. Evo, Nenad, da možemo hodati po Dravi. Evo tu Drava već lijepo protiče. Tu je ima. Prekrasna priroda.
2, 1, 2, 3. Evo Drava. I sad idemo za Sloveniju. Imamo nekih 60 km do Slovenije. Ćemo tamo negdje kampirati. Nešto ćemo naći. Nenad. Stali pojest nešto. Lame. Sve malene. Oni hoće pljunut, znaš ti to? Znam. Evo, naša soba. Još uvijek kiša pada. To nam je pogledić. Ajde. Sušimo stvari. Koji dan je 10? 10. 10. Evo ga u Sloveniji, Dravograd.
smo u Maribor. Jako loš put. Evo ga, kamping naš. Ćemo sad kuhat, posušim veš i uspavamo večeras. To jest ja, tu Nenad. Evo Drava, a ovo je grad Ptuj, 20 km od hrvatske granice. Varaždin. Idemo malo do centra grada, osvježit se i možda nešto pojesti. Evo u Varaždinu u centru smo. Lijep jedan gradić. Ovako se vozimo već kilometrima ravno. I dalje ravno. Još 13 km, samo ovako. Evo malo kod tete. Došli Vlatke. Sad smo u njezinom dvorištu raširili šator. Lijepo smo se tuširali, sad će nas fino nahraniti. I tako, imamo i koke tu okolo. Pa da, lijepo kod tete. Evo, i teta isto. A? Pa da, čekaj da tebe teta snimi. Joj, ko ćeš mene ovako debelu i staru, Nisi. slikaju u prirodu lijepu. Ali teta ima bolji vrt u staroj kući. Oba Pa je. da. Put paprike.
Evo nas u Osječko-baranjskoj županiji. I ovo su, sad će naći dvojica sa ovog bikepacking challenge. Voze se trkačnim biciklima od hi guys, voze se od Crnog mora skroz do zapada Francuske. To je kao neka trka. Pa da. Već smo ih vidjeli, pa jedno 20-30 najmanje ovom podravskom rutom dravskom. Evo tu nam je tuš i tamo nam je povezao Nenad biciklove. Radi komaraca vrućina je sparina, ali moram se obući radi komaraca i radi ovih. I ja sam se obukao isto. Helikopteri. Baš. Evo ga. Dvije svjetiljke. Odlično. Kačica. Ne mogu vjerovat, tetka sam sreo. Ti si Buki. Evo Buki mi je došao u susret. Čovjek, koliko si spedalirao? Ajde. Grad Osijek. Evo grad Osijek. Copacabana, Copica. Evo ga, stari grad. Zvana Tvrđa.